Anyang laki din! Awanan ti may isaang mimanang. Agbisin kami na talagang. Nay, bungal kamot tanading ko. San aday tati bagbagak manang. Ti makan mi ti rason no apeng nga imayak dito'y balayo. Ay, wanan niya. Nadlaw ko laang mat, abungal kan. Pabuludan nakman pay laang iti bagasyon. Kanayon ka lang nga umay bumulbuludan. Timot la suksukatan. Sukatakto. Nalugi mo ngamin nila kay ko. Nalaylay amin amula may gaputa saan na nagtudtudong. Kat, pag sa pulo ma, iti sabali at trabaho na. Siyak, tagbirok manang. Anya ko mati maserkam at trabaho. Kat dimpay nalpas ti grade 6. Amom ti agbasa. Amok matbasit Gabrod kan. Anya mo ni manangan. Kaya't mau, amaya dayo ak iti pamilya. Isungarod nga agabrod ka, tapno matulungam ti pamilyam. Panunutak pa'y. Sa nga saluplaang ti may pabulod ko kan ka. Nayunam mutan Anya nga iti kanan may no ipabulod ko amin. Jak kayat ti agsardeng nga giskwela. Nagkunang agsardeng ka nga giskwela. Dananang kantata. Awan ka no ti kwartami. Jak mat kayat ti agsardeng Ad-ada kanya Awan ti sumardeng ka data. Mga ramid tayo ti wagas. Tapno makaadal ta. Win Apay ngay apagsardengin data. Talaylay amin ang dagiti mulak na itong bakit. Apay, nagladingit ka. Mabiyagta ka de. Saan matgit niya? Bigat aldaw malem nga umay ka dito'y bangkag mo. Buy-buyaam dagiti mulang. Masaya nga anak nga ron, ado ti regat ko. Amo ka. Nakautang akpay. Kasano nga ang mabayadan na gijay? Ay, sapay adda interes na. Dakil pa ya. Iso asurutan ta dyan baga ni manang mo. Anya day jay? Agabrutak ka no. Panawan na kami nga ama. Naskan nga dag sakripisyo. Tapno agbyag tayo. No panawan na kami. Kasano kami nga Ay, susagtal na ka man. Agsangit ka kidi. Nagkapoy mo ti pakinakam mo. Agtal na ka kunak na. Agabruda. Tapno agbyag tayo. Pagtungtungtungan dananang kentatang. Pigsam nga baga. Agabrod ka no ni nanang. O di na siyat. Igatangan lang iti sapatos kong original. Oray sakmat Og pagatangak iti cellphone ko anangina. Rina! JB! Ha? Apay nanang? Asino ka na kayo ti aginaw? Ha? Ni JB Agibaon ka manan. Sikat ti aginaw. Nirina ka di. Ay sos, agpin na to dun kayo manan. Kasanon no makabroda. Agpin na to dun kayo nga aginaw. Bakit? Siya ko dagin na. Bayaan mo nagitan nakta, basa day ti libro da. Ay, sapay nagado day to iinawan, tawan mo tinaginaw itay agsapan. Napatagor nag-eskwela, napataman di bangkag, sinarungkaran tamad nagiti mula na laylay. Kasano ngayon no makaabroda? Si kanto akanayonan at aginaw, aglaba kas kada aglinis dito'y balay. Ituloy ko ti agbangkag Pawitan nak to iti pagpunak. Rumbang laang lakay. Jakto kayat agaputa daak ijay abroad. Agtugtugaw kayon tulatan nga agururay iti ipawit ko. Ay, sana mapasamak dada ba kahit? Mala, makaamukan nga aginaw. Takadwaan nak ni manang ko nga agpapasport. Kan aglabakan tumatan, ha? Irwarmon aji pasahe ta, agbayad kan dita driver. Asidagdan iti pagpapasportan. Awan kwartak manang. Awan kwartam apulos? Si kapay na ang tiag pamasahe. No awan kwartam,
Di anya nga iti pagbayad mo iti pagpapasport mo. Ibayadan na pailaang Anya? Isumot lagayam nga inawis nak. Syakmot gayam ti agbayad para kan ka. Tabayadan kan to. Ay, awan manon di naglakwan mo iti apit ni ama isno kastoy laang. Ito bigatin ti flight ni nanang yaw. Oh, JB, inyati makunan, tamapanan ni abroad ni nanang yaw. Naladingi tak atatang. Oray syakmat kita aman tatang Adan luwak. Luwa nga, awan tupay. Agdram-drama ka manan. Oray siya kat malading itanak, iti papanaw ni nanang yaw. Agam para iti pagsayatan tayo dahito eh. Agpagatangak to iti cellphone ko. Agpagatangak mo't iti branded a sapatos ko Ay, hagtal na kayo man nga kapsat. Kasla maragsakan kayo pa, pumanaw ni nanang yaw. Mayat gid tagipaw iti kwarta tayo. Ayan yon. Ay, ni nanang yaw, birbiro ko na tayo. Ay, ada kami dito salas, bakit? Sino tagin now? Saan siya? Di na kita nakastarina Naginawak di namin sangal daw. Good, syok mo tinaginaw idikan man. Sino taginaw kada kayo ko na? Ay, ala, siyakaw. Apay ngay, asikamot lang ang akanayon taginaw lakay. Agrib-review nga raw, dagito ubing. Kasanon no adda akto ni di abroad. Si kantulatan ti kanayon ng aginaw. Saan mo ta? Aksin nublat, dagito anak ta. Rumbeng laang asuruang idang ang trabaho dito'y balay. Saan asika amin? Di ka matanagan. Ala, isimpa mo dagiti alami di abroad na gamit mo. Aywan gayam, ayan di garapon. Ni, anan mo ti garapon? Mangitugutak iti bugoong ken aramang. Na? Imbagla asid sidaek ijay. Agre-review kayo nga agkabsat? Ha? Ay, agrib-ribak na nang. Kitain nyo basbasa notebook ko ni Notebook nga agpaiso, ngam cellphone mo't daytay mo. Ha? Natiliwan. Kundi review kan tuhod. Oray si Kamatrina. Day tamo lat ta cellphone mo, timing-ming-mingang. Agris-research sak, nanang. Research nga, kat nada ka chat mo. Agtan na ka man. Alay, agkadil ka pa'y. Maalata agbiyahe akon. Itulod da ka, nanang. Saanan? Isupay di pagplite yo. Siyakla ang timapan iti airport. Nanang, mamista ka nito. Hoy, kundi arakop ka mat. Agsingsingput kayo. Tulungan nyo ni tatang yo, ha? Tulungan ni mat nanang. Talaga anasingput kami, nanang. Uray di yu ibaga. Talaga anasingput kami. Nay apay, anya di aramidam dito'y turog. Sapay nakatugaw ka dito'y tuktuk ti dakkel abato. Padanak nga rod alumabas ti aeroplano, nagluganan ni bakit ko, manang. Apay, lumabas aya dito'y. Numayaw awan nga Uray, mapayapayak lang. Ay na, saan ama pasamak dayta? Bareng nga rod. Kat anya nga iti plano nga aramidan ita, taawanan ni bakit mo. Uray Aguray ite. Aguray iti pawit. Dayta laang ti aramidam. Aguray iti pawit a kwarta. Kat, uy, pagpunak nga rod, ngagbangkag manang. Nyamat Day, tati kayat ko asawad. Tatang, anya day tarot lutuin niya kasi dahil. Apay, di mo makita. Inggisa sa yote. Awan lawak na karne. Pangalantay nga iti karne kat awan mo't pulos kwarta tayo. Paano nga gipawit ni nanang? Diyan mo, nalipaatan na tayo sa amat tayo. Doon na bulan na iji abroad, ngam di pa'y nagpawpawit. Ang dram-drama ka manan. Tatang, napukaw yung cellphone ko. Kasano na pukaw? Natin nagsama dito yung bag ko. Nasaya at atap no, saan at tumanik sir aramidam?
Ibagam to ka ni nanang mo na po ka ti cellphone mo, tapaw itan na ka. Ibagak tumot anaper diti sapatos ko. Tap nagpauit met iti sapatos. Ala, nakaluto ako na. Mga tayo. Anusan tayo tinggi sa asayute. Nawan lauk na karne. Agam sakbay amangan tayo. Damagag pa'y kada kayo. Asino ti aginaw? Ha? Mamimiskan bakit? Agawid ka kuman. Pudno dagita anwam, wano kun amlaang. Ay, pudnaw! Apay ayang agsangit ka, agi pa ita kun iti kwartayo. Ay, agyaman ang ama kahit. Ay, makaisam akong tagpawit kan. Jay ipawit ko, pagpuunam ijay bangkag mo, ha? Ah, ay, bakit? Jay daduma, pagbayad iti tuition dari na kan JB. Gano adda mabati, igatang yu iti usarin yu di tabalay. Ay, bakit? Ay na, thank you ah. Gastusan yu iti nasaya at jay ipawit ko. Ta saan analakati agbirok iti kwarta dito'y abroad. Bakit? Yay! Addan igatang ko iti cellphone ko. Saan nga igatang iti cellphone day ta? Apay, di mo naawatan timbaga ni tatang apagbayad mo iti tuition mo? Amo ka, apay. Anya ti pang ipagpagarupam kanya, saan ang makaawat? 1,000, 2,000, 3,000. Pagbayad mo matlang iti tuition mo day ta. Hindi ka man sumanaw. 2,000, 3,000, 4,000. Ado man ti kwarta mo siya. College sak nga ro din. Kat high school ka pa ilang. Apay nga min na pagkumparam. Napanan ni tatang. Apay, abiro kong kanya. Awan samot ang nagmalmalam dito'y balay. Isong ado tinaorno nga iinawan iti lababo. Asino ngayon tagin now? Ada pa panan mi kadagiti barkada. Kadwa indak amapan gumatang iti cellphone ko. Sikan ati agin now. Inak gumatang iti sapatos ko. Ala ka. Sapatos matgayam ti pangigatangam day time pawit ni nanang. Ni tatang tun tagin now. Asino di malalaki nito? Asino di malalaki? Ha? Oy! Eh, dua talang wait na malalaki dito pare. No kasto yan na parte kakit kasla kayat ko ti dumanog ka. Ne. Apa nga pare? Panagling nakitsak ni Superman. Panagrik ng mayat katsak ni Batman pare. Aglaban naman ta. Kita hindi no asino tinapigbig siya. Ay, nabigbig sa nga pare. Batman ko naman. Tistingin taman. Ha. Napulat mo ta ni Batman. Imawagak, taibagak nga aday jay police station nila kay mo. Anya? Police station? Anya nga itararamidan na ijay? Dinanog na magayam jay kumpari na apada na anabartak. Di indarom da, Ay, unay matan. Kunak man no agbang bangkag. awan ti agbangbangkag. Karuutanan ajay bangkag yo. Pulos, adi na linin-linisan. Kat no nagipawitak iti pagpuunan na. Inyinong namat. Iso nga ita, indarom da. Anya lakit din dagita nga imbatik a pamilyak. Napanak mat ita, ije balayo. Abmom no anya tinasang putak. Anya nga'y manang. Jay lababo yo, anapunno iti mainawan. Makut-kuton dagiti pinggan. Bot-bot dagiti kaldero yo, asaan inawan. Ay, awan lat tagayam tinagin innaw. Asino ngay ita, ti aginaw kadagi jay. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din.
isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay.